raha tsy fagnahy fognaragna fikahiagnanao izy koa holo zegny tsy mankatianao regny zegny mikoragna raha mombanao. Aza gaga anao izy koa raha ohatra hoe classifiendreo nisan'ny raha tsy fagnahy anao. Tsy raha hoe ratsy fitondrantegna anao naviananao sy qualifiendreo raha tsy fagnahy fa anao zegny nasaky nagnaboaka ny mampiavaka anao amin'olo jiaby. Anao zegny tsy nagnano le motonisation na hoe magnaraka zegny hoe zegny raha rongosan'olo maro fa anao zegny masaky mampiseho fa anao lo miavaka. Zay mampiavaka anao zegny sakinao aseho. Igny zegny ny natonga rô ny qualifienao ho ratsy fagnahy. Fahazavagna zay andesinao igny zegny magnelingeligny zegny hiziky zegny andesindreo. Satria reo olo regny zegny olo mihigna agnatin'ny hiziky, haizagna izy. Ke zay lumière zay andesinao regny zegny magnelingeligny. C'est comme c'est que anao zegny lampe torche miditra agnatin'ny obscurité. De bien évidemment zegny magnelingeligny. Fahadisoagnanao hely hitandreo ampitombosondreo havon'ny tsôta na 12. Misy erreur hely anao, zegny erreur ataonao fo regny. Fa ny tsara ataonao tsara ndraiky ankalazaindreo. Jamais ro manokagna fotoagna hoe magnano direct amin'ny page-ndreo na mandeha magnaratsy anao na mitsiko anao amin'ny raha tsara. Ero mpitsiko io na le olo pitsikilo na le olo tsy mankatia anao, tsara ndraiky amin'ny raha tsara izy tsara ndraiky mitantara le côté tsara ataonao zegny izy. Fa le côté tsy manjary fo, igny fo ny hitany. Amin'ny fotoagna anao misy erreur hely io izy misy raha koragniny, misy raha publieny izy amin'ny page-nany, misy raha atao izy. Raha jiaby ataonao regny, sakindreo zegny mamasy zegny agnatin'ny lohandreo mba hampifalifaliandreo vatagnandreo zegny juste hoe hipropager le côté sombre na hoe le erreur le hitandreo nataonao hely. Igny fogna zegny no tegna hoe abaribarindreo zegny le erreur regny fa tsy dia m'intéressendreo loatra zegny hoe le bonne action zegny ataonao, le zavatra tsara ataonao, tsy m'intéressé reo. Non, tsy m'intéressé. Aza lanigny fotoagnanao hoe andeha justifier na ohatra hoe andeha agnambara amin'ny ampahibe maso hoe fa anao olo tsara fagnahy, anao olo karaha ty, zaho olo tsy karaha zegny. Lany fotoagna anao satria iro olo le mankaratsy anao, iro rafa nandray décision hoe am'le côté tsy manjarinao fo no idohandreo na afafindreo. Donc, même anao andeha justifier anao hoe zaho olo karaha zegny, za ty tsy olo ratsy fagnahy, za ty tsy olo karaha ty, lany fotoagna anao. Satria iro efa nandray décision, efa nipetraka amin'ny côté mauvais anao re fo. Isaka anao mangeto, efa regnindreo fa antsigny angetonao bleu. Fa izy koa anao mandrezatra amin'ny vavokisagna tsy regnindreo regny. Aza atao mahatambagna anao hoe hagnatsahatra ny quête na raha fanaovanao tsara amin'olo. Tohiza fo. Na tsisy mahita zegny, tsy ny fotoagnany hoe ke zegny hitan'olo hoe ke zegny nahazoana fahasoava. Fa manaova raha ho anao tompony sy ny razananao sy Ndragnahary. Fa aza hoe ke magnano raha anao hoe ke za boka ty mila hitan'olo, tsy hitan'olo za nagnano raha raiky ty. Za boka andeha hagnampy olo mahandry ary hoe mila le caméra sy ty baka hitan'olo fa igny ahaizana tsara fagnahy. Non, diso anao. Au contraire hoe reste anonymat. Manaova raha tsara ho an'ny Ndragnahary sy ny razananao. Fa aza magnano raha tsara hoe ke hoe ampahibe mason'olo mila atao hitan'olo. En fait regny tsy azahoanao hoe image tsara anatreha Ndragnahary na hoe anjelinao agny. Anao tsy mila hoe ke ankalazain'olo andiminy arivo na hitan'olo amin'ny réseaux sociaux le zavatra ataonao hoe ke hoe igny hoe magnambara fa anao m'existe, non. Le agnatinao nahaizigny anao nagnano raha tsara, Ndragnahary mahita anao nagnano raha tsara, razananao mahita anao nagnano raha tsara, zegny ny important. Fa aza lanigny koa zay fotoagnanao hoe ke hoe andeha prouver amin'olo jiaby hoe fa anao tsara magnano raha anao, abaribarinao amin'ny réseaux sociaux, aboakanao, tsy ny olo regny zegny no tsara fagnahy amin'ny dunia ty. Tsy ny olo regny no managna bonne intention. Ny mifanohitra am'zegny aza matetiky agnatin'ny jerindreo. Amin'ny andro araiky zegny tsy ampoizinao agny, iro olo zegny mandany fotoagna hoe mankaratsy anao gauche à droite regny, tsy maintsy tafihondriky zegny izy ka rô mahita anao. Satria zegny hoe ny raha tegna hoe tsara idivagna regny zegny anao tsy mila voly magnano raha ataonao tsara regny. Anao mila manohy fo. Satria zegny hoe plus que anao zegny masaky manohy, igny no magnambara fa hoe échec no raha nataony jiaby regny. Ke aza mitsahatra magnano raha tsara olo. Ny fahanginana anao, igny arma tegna maventy
ahafahanao manohitry raha jiaby zegny raha tsy korakoran-draha zegny magnelingelina anao. Marigny fa mety hoe helahela havo kokoa zegny ny fahamarinana par rapport ny vandy. Vandy baka milomay amin'ny essentiel. Fa ny fahamarinana mandalo amin'ny escalier, managna patience. Fa ny patience nao igny no maholon-tsambatra anao jusqu'à farany. Mahereza, mazotoa magnaraka patsika, aza digna zegny magnano partage sy magnano commentaire amin'ny patsika eto. Mankasitraka antsika.